Bonjour et bienvenue chez nous à la pépinière Leader Plant. Aujourd'hui, nous allons voir comment planter un Photinia Red Robin. Il s'agit d'un turboplant, c'est-à-dire un plant de 3 ans, suffisamment âgé pour être résistant et encore assez jeune pour bien s'implanter. Je commence par faire un trou de 40 cm de diamètre et 40 cm de profondeur. Voilà. Maintenant, je vais prendre du terreau pour procéder au mélange. J'utilise du terreau horticole qu'on peut trouver sur notre magasin en ligne leaderplant.com. Pour le mélange, il faut prendre un tiers terreau et 2/3 de bonne terre de jardin. Si votre terre est pauvre, vous pouvez rajouter un petit peu de fertilisant secret vert au fumier et aux algues. Je mets au fond du trou un petit peu de ce mélange. Je mets un cône d'engrais qui favorise la pousse de la plante pendant toute la première année. Je rajoute un petit peu de terre au-dessus. J'installe la plante et je remets du terreau par-dessus. Et voilà. Je tasse la terre tout autour du collet afin de faire une petite cuvette pour les arrosages futurs. J'arrose mon photinia à raison d'un demi-arrosoir. Je laisse l'eau pénétrer dans la terre, puis je recommence. Les premiers temps, j'arrose tous les 4 à 7 jours, selon le temps qu'il fait. Petit conseil, si vous voulez éviter le désherbage et limiter l'arrosage, vous pouvez mettre tout autour une couche de 5 cm d'écorce. Pour faire une haie, vous plantez vos photinias tous les 80 cm. Vous pouvez retrouver tous nos photinias sur le site de notre pépinière, leaderplant.com, dans la rubrique « Plantes de haie ». Au revoir !